Rema, nō nā poro e hau o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I muri aʻe ia Hiva ʻOa, ʻua tere atoʻa te faʻatere hau nui nō te ara moana ʻo Manuel Valls i te fenua raʻi roa, te aniraʻa mai roto mai i te faʻatereraʻa ʻoire, ʻia haʻamauhia te hōʻē pūhaparaʻa nō te pāruru i te huiraʻatira i mua i te mataʻi rorofaʻi. I teie atoʻa pō e haere tātou i te aoraʻi o te faʻatereraʻa fenua, inaha tē tupu ra te hōʻē ʻōroʻa nō te haʻamāuruuru i te taʻatoʻaraʻa o te mau māʻona Tahiti tei tere i te fenua Palau, ʻo Tauhiti Tauniua Musan tō mātou tei tonohia atu. ʻUa ruru te tōmite nō te Pacific Night Contest DJ i te fare inuinuraʻa hoa nō Papeʻete, nō te māʻiti i te taureʻa faʻataʻi ʻupa uira maitaʻi roa aʻe nō teie matahiti, tataʻuraʻa o tā te mau ʻaito nō te fenua Taratoni i tāpapa atoʻa mai. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana pae nei, ʻua tau te manureva a te faʻatere hau nui ʻo Manuel Valls i te fenua raʻi roa, ʻāpeʻehia ʻoia i te tōmitera teitei e te Peretiteni Brotherson i teie poʻipoʻi nei, tere teie nō te fāfā i te nuʻuraʻa o te mau paturaʻa o te pū faʻaoraraʻa taʻata i te fare maʻi nō Tiputa, tā te faʻatereraʻa ʻoire i ani ʻia haʻamauhia te hōʻē pūhaparaʻa nō te pāruru i tōna huiraʻatira ʻia tupu te hōʻē mataʻi rorofaʻi. Teie mai ra te mau haʻapāpūraʻa a tō mātou nā ʻaito pāpaʻi veʻa e toʻotoru tei tonohia atu, ʻo Naya Bennett, Mike Leral e ʻo Olivier Huc. E riro teie pū faʻaoraraʻa taʻata ei fare utuutu maʻi atoʻa nō Tiputa. Paturaʻa e ʻāpeʻe nei te mau faʻaueraʻa i au te fifi mataʻi rorofaʻi, ei te roaʻa i te fāriʻi 380 taʻata. Tē amo nei te ʻoire nō Raʻiroa 5 i niʻa i te 100 o te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie pū, te toeʻa nā te hau nui e te hau fenua, 317 mirioni farāne tā rāua e ʻōfau nei. On a une nécessité d'avoir une résistance au vent. Tītauhia e patu te hōʻē pū, tā fare, pou ānei, te roaʻa i te faʻaau i te mataʻi i niʻa i te faito 300 kilometera i te pūai. Faʻahepo-atoʻa-hia, e patu te hōʻē pū, nā niʻa atu i te pou. Ei mau pou, e roaʻa i te tāpeʻa atoʻa i te pūai o te miti, i niʻa i te faito e 4 tane. Te faito i tītauhia, 3 mētera i te teitei. Hau roa atu, tītauhia teie pū e faʻafānaʻo i te uira e te pape mā, e toru mahana i te maoro, ʻia tupu noa atu te fifi. Être autonome 3 jours en eau et en électricité. Mai te peu faʻaʻohipa noa na hia te tahi mau pū faʻaoraraʻa taʻata ʻia tupu anaʻe te fifi i teie haereraʻa, e faʻaʻohipa-atoʻa-hia rātou nō te tahi atu tāpura ʻohipa. I ʻō nei ei fare utuutu maʻi, i Avatoru ei pū ārairaʻa i te ʻati auahi ānei, i Nukutavake ei fare haʻapiʻiraʻa, ʻāreʻa i Kauehi, te fare ʻoire atoʻa ia. Inaha e faʻaʻohipahia i te mau mahana atoʻa, e ʻatuʻatu-atoʻa-hia i tōna auraʻa, e vai maoro atu ā teie mau paturaʻa. I roto i teie ʻōpuaraʻa rahi, 23 mau pū faʻaoraraʻa taʻata nō te Tuamotu noa. Mau motu iho ā rā e ʻaita tā rātou e pū faʻaora taʻata. 3 miria nā te hau fenua, 3 miria nā te hau nui, te tāpura faufaʻa ia nō teie nau paturaʻa, nā roto i te hōʻē parau faʻaau nō te matahiti 2021, te matahiti 2025, tei pāpū e riro te nau paturaʻa i te faʻaora 1250 taʻata, mai te peu noa atu e tupu hōʻē ʻati mataʻi rorofaʻi ānei, ʻaore rā te miti faʻaʻī, rāveʻa atoʻa teie nō te faʻaʻohipa atoʻa te parau o te ārairaʻa i mua i te ʻati auahi, e nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, e pū utuutu maʻi atoʻa. I roto atoʻa i tōna tere i Raʻiroa i teie pae avatea, ʻua haʻapāpū te faʻatere hau nui i tōna manaʻo nō niʻa i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī tei ravehia i Pōrīnetia nei. E faʻaroʻo mai ra tātou i tōna mau manaʻo uiuihia e Mike Leral e ʻo Olivier Huc, hurihia mai e Aroma Teritehau. Te mea ʻo tāʻu e hinaʻaro e parau i te nūnaʻa nō te Tuamotu, e nō Pōrīnetia taʻatoʻa, e mea tītauhia hoʻi e faʻaʻite i te parau mau, ʻeiaha e huna faʻahou. E ʻāʻai teie, ʻāʻai teimaha e te māuiui atoʻa. Pae o te ea, pae o te ʻaufauraʻa i te moni nō te fea i maʻihia te ʻātōmī te tumu. Te parau tiʻa hoʻi, te parau nei au, ʻeiaha e faʻataupupū faʻahou. ʻUa faʻaineine-ʻē-hia nā te faʻatereraʻa hau nō te nuʻu, e te tahi atu mau pū ʻohipa a te hau, i te arataʻiraʻa e au. E te manaʻo nei au ē, e nehenehe tātou e nuʻu, mā te ʻore e hunahuna faʻahou i te mau parau, e pāhono rā i te mau hiaʻai a te nūnaʻa. I te taime e hunahunahia ai te mau parau, mā te ʻore e amo i te hopoiʻa, e hiʻo ʻino mai hoʻi te nūnaʻa. ʻUa patu na hoʻi te ʻātōmī i te natiraʻa i rotopū i te hau farāni, e ʻo Pōrīnetia, e ʻua ʻite tātou nō te aha, te faʻaotiraʻa i ravehia na e De Gaulle. ʻUa hurihia te ʻapi, e i teie nei, mea tītauhia e tuatāpapa te ʻohipa o tā te ʻātōmī faʻatupu. ʻUa haʻamatahia nā roto i te tere o te peretiteni o te Hau Repupirita, e te tāmau noa ra, nā roto i teie parau i tuatāpapahia i te mau iriti ture. ʻEita te hau nui e maʻiri atu. De ce rapport parlementaire et l'État sera au rendez-vous. ʻUa fārerei atoʻa atu ʻo Manuel Valls i te tāʻatiraʻa Mokarran Protection Society i teie poʻipoʻi nei, e tāʻatiraʻa teie e pāruru ra i te mau moʻo, taumata i au te mau tuatāpaparaʻa o tei ravehia i te iti noa atu ra te mau moʻo. Faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo mai roto mai iā Vaimanu Rocher, taʻata hopu ʻōpūpū teie nā raro i te moana, uiuihia e Olivier Huc e ʻo Mike Leral, huihia e Olivier Huc. Mea faufaʻa roa nō te pāruru te moʻo, terā moʻo tāmata roa, nō te mea ʻite atoʻa mātou i te maitaʻi, tōna haereraʻa, tōna tereraʻa, i niʻa i terā moana. Te mea e haere mātou, ʻimi mau moʻo mea ʻāpī, ʻaore rā mea paʻari. E haere mātou i niʻa, i roto i terā tairoto nō reira. Mea faufaʻa roa nō mātou nō te pāruru terā moʻo, nō te mea, ʻaore mau parapoti haere mai i roto i tō mātou moana, nō tāʻiri tō rātou mau parau tara, terā tara, mea faufaʻa roa nō mātou pāruru te moʻo. E mai Raʻiroa e haere roa tātou i Hiva ʻOa, inaha ʻua fānaʻo te huiraʻatira nō ʻAtuona i te pape mā, hōʻē pū rapaʻauraʻa pape tei haʻamauhia, ʻua riro ei ʻoaʻoaraʻa nō te faʻatereraʻa o te ʻoire, ʻōpuaraʻa paʻepaʻehia e te hau nui e te hau fenua, pape teie tei tāmata roahia i te faʻatere hau nui nō te ara moana e te peretiteni Brotherson. Teie mai te mau tātararaʻa a Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Mere Teato. 30 matahiti tō te huiraʻatira tīaʻiraʻa, i teie mahana ʻua tupu hōʻē mātini rapaʻauraʻa pape tei haʻamauhia i roto i teie ʻāfata ʻāuri, mātini faito naʻinaʻi teie nō te tāmatamataraʻa tīaʻi noa atu ai, e ʻia patuhia te hōʻē pū huru rahi aʻe, mātini ʻo tei haʻamau atoʻahia i ʻUapou, Nukuhiva, Popora e i Moʻorea. Tuhaʻa ʻohipa teie haʻapaʻohia mai e te taiete Polynésienne des Eaux. En fait, on a posé cette petite unité de traitement qui est finalement E mātini naʻinaʻi teie i haʻamauhia tīaʻi atu ai te hōʻē mātini rahi. E haʻamatahia te parau nō te hiʻopoʻaraʻa i te rapaʻauraʻa i ʻō nei, te auraʻa ʻia iritihia terā pū huru rahi aʻe, ʻaita ia e tāmatamataraʻa faʻahou. Vraiment de pouvoir la démarrer immédiatement. Ono ʻāvaʻe te paturaʻahia teie pū rapaʻauraʻa pape, e ono atoʻa taʻata tei tihepuhia mai nō te faʻaʻoiʻoi te mau tereraʻa ʻohipa. Et le stockage, donc les deux bassins qu'on a passé commande qui seront livrés à la fin du mois. Haʻapaʻoraʻa pape tā mātou i poroʻi ʻo tei tae mai i teie hopeʻa ʻāvaʻe. Tei te tuhaʻa maha mātou i teie nei, te auraʻa, e pape mā te tae ra nā roto i teie haʻapaʻoraʻa pape. Nō teie taime, 90% o te huiraʻatira e fānaʻo. E ʻia tae mai nā haʻapaʻoraʻa ʻāpī e tātaʻi toru te huiraʻatira nō Hiva ʻOa e fānaʻo i teie mau tau i muri nei. De voir venir pour les années futures. E mai te peu noa atu e tupu te tahi mau taupupūraʻa, ʻua ineine te mau mea atoʻa nō te tātara i te fifi, inaha e ʻōpuaraʻa hōhonu teie, ferurihia mai e te tāvana e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Avec le conseil municipal, nous sommes très heureux d'y arriver bientôt à la fin. Māuruuru rahi tōʻu e tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ʻua tae teie ʻōpuaraʻa i te pae hopeʻa. E fānaʻo mātou te vairaʻa pape ʻāpī, 800 mētera ʻāfata e tae mai i te 7 nō Tītema i ʻAtuona nei. Tātaʻi atu ai e faʻanaho i niʻa i te tāpū fenua i faʻataʻahia. Taiʻo noa ʻoe i te ʻōmuaraʻa nō te ʻāvaʻe Tenuare 2026 e ʻāvarihia ai. Nō reira, mea ʻoaʻoa nō mātou e ʻōpere te pape mā nā tō mātou huiraʻatira. En quantité à notre population et surtout de l'eau propre. 3200 rahiraʻa huiraʻatira nō Hiva ʻOa e fānaʻo i te pape mā, maoti te itoito o te tāvana e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Hau roa atu te faʻahiahia, ʻua tāmata roa te faʻatere ʻo Manuel Valls e te peretiteni Moetai Brotherson i teie pape mā nō ʻAtuona. E mai Hiva ʻOa e haere mai tātou i Tahiti nei, e ʻite mai ʻoutou i teie atoʻa poʻipoʻi nei, ʻua tiʻa mai te ʻaupupu a te mau rave ʻohipa a te hau nui, 6000 rahiraʻa o rātou e haʻa ra i te fenua nei, mūtaʻi ia te hau e haʻapiʻi tamariʻi, tei fārerei nei i te faʻatere hau Laurent Marcangeli, i te ʻāvaʻe tiunu ra i te fenua Farāni, te aniraʻa ʻia ʻaifaitohia tā rātou tuhaʻa moni, mai tā te mau rave ʻohipa nō te fenua Farāni, ʻia haere i te faʻatuhaʻaraʻa. ʻUa faʻaroʻohia mai tō rātou mau manaʻo mai tei haʻapāpūhia mai e Ioane Tehihipo, te pāpaʻi parau rahi nō te ʻaupupu Alliance Police, uiuihia e Mātai Horai. E, ʻua ani mātou e fārerei i te faʻatere hau tō tātou, ʻua tonohia mai ʻōna tōna tiʻa faʻatere nō te tereraʻa faufaʻa, ʻo e conseillère au budget de l'outre-mer, ʻua faʻaroʻo mai ʻōna tā mātou mau aniraʻa, ʻua haʻapāpū mai ʻōna e turu hoʻi mai rātou iā mātou i roto i te aniraʻa tā mātou. Tā mātou e ani, teie mahana, ʻia nūmerahia tā mātou moni faʻatuharaʻa, i niʻa i te faito o te moni o te oraraʻa i teie tau. E te reira hoʻi, e faʻatupu-hoʻi-hia te mau rururaʻa, tā mātou e ani, ʻāvaʻe titema. E hau 200 miria i roto i tō tāua fenua. ʻO mātou atoʻa tei roto, tei haʻamāuʻa atoʻa nei tā mātou moni, i roto i tō tāua fenua, te tereraʻa faufaʻa o tō tāua fenua. Terā i teie taime e haere roa tātou i te aoraʻi o te faʻatereraʻa fenua, inaha ʻua faʻanahohia te hōʻē ʻōroʻa taʻa ʻē e te faʻatereraʻa hau nō te tūʻaro, e te reira nō te haʻapoupou i tā tātou mau ʻaito tei tere i te fenua Palau ā tahi hepetoma i teie nei. Nō reira, ʻaita atoʻa e haʻamarirau, e haere roa tātou e fārerei i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Tauhiti Taunua Musan. Tauhiti, ʻia ora na paʻi i tō tāua fārereiraʻa, ʻua haʻamata ānei teie fāriʻiraʻa? ʻIa ora na maitaʻi Heimanu, ʻia ora na atoʻa i te taʻatoʻaraʻa o te feiā e mātaʻitaʻi mai nei iā tāua i teie nei pō. Tē tae marū noa mai ra te mau māʻona 131 rahiraʻa rātou i tere atu i roto i te heiva tūʻaro i tupu i Palau i te ʻōmuaraʻa nō te ʻāvaʻe Tiurai, te mau māʻona e tō rātou mau ʻutuāfare teie, tā te faʻatere hau nō te tūʻaro e tīaʻi ra i raro aʻe i teie tāmarū nō te fare peretiteniraʻa. E faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ia tātou nō teie ʻōroʻa, e ʻōroʻa taʻa ʻē mau hoʻi, e ʻōroʻa nō te faʻaitoitoraʻa i tā tātou mau māʻona, e ʻōroʻa atoʻa rā e rave tāmauhia nei e te faʻatereraʻa fenua, nō te faʻaitoitoraʻa, nō te haʻamāuruuru nā mua roa raʻa i teie mau māʻona tei amo noa na i te roʻo nō Pōrīnetia i roto i teie mau tūʻaro i te ara. E faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ia tātou, i roto i teie heiva tūʻaro nō Palau, 142 fetiʻa i haruhia mai e te mau māʻona nō Tahiti, tōna auraʻa, tei niʻa ʻo Tahiti i te tiʻaraʻa mātāmua o te ʻāpaparaʻa o te mau fenua i tae atu i roto i teie tūʻaro, 72 fetiʻa ʻauro, 40 fetiʻa moni, e 29 fetiʻa veo, te parau nō te taʻoto tāpōnē, te ʻau, te vaʻa, e te taʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, te mau tūʻaro i ʻitehia te ʻaravihi, e ʻo tei faʻahoʻi mai te rahiraʻa o te mau fetiʻa, nō roto mai i teie heiva tūʻaro nō Palau. I teie taime, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi, te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te feiā hoe vaʻa, ia Rodolphe ʻApuariʻi. Rodolphe, ʻia ora na, māuruuru i te fāriʻiraʻa, i te pāhono i tā mātou mau uiraʻa i teie pō. ʻAhani, mea faufaʻa hoʻi, ʻia ravehia iho ā teie ʻōroʻa, ʻia hope ana teie mau heiva tūʻaro a tā tātou mau māʻona i te ara. ʻOia mau, nehenehe tātou haʻamāuruuru hoʻi te peretiteni o te hau fenua, e tāna faʻatere hau, nō te tūʻaro, ʻo tē fāriʻi mai hoʻi teie mau māʻona i reva nō teie tūʻaro Pātitifā, nō te mea, nō te haʻamāuruuru hoʻi te mau parau māʻona, e nō te tauturu faʻahou, e haere faʻahou tū mua, nō te mea, i te matahiti 27, e tupu ia tā tātou tūʻaro Pātitifā i ʻō nei i Tahiti nei. Teie nei, faufaʻa tātou e ʻimi te rāveʻa, e faʻaʻanaʻanatae faʻahou te mau parau māʻona, ʻia faʻaitoito, ʻia rē tātou i teie tūʻaro i ō tātou. I roto i te parau nō teie heiva tūʻaro 2025, 27 e tupu i te fenua nō Pōrīnetia nei, tē hitihiti ra te parau ē, e nuʻu te mau parau ʻāmuitahiraʻa i rāpae au i te mau fare tūʻaro. Te reira atoʻa nei te faʻanahoraʻa nō te ʻāmuitahiraʻa o te. ʻOia, e faʻaroʻo hoʻi mātou, pauroa terā mau tahua mea Pātē mā, nō te tahua tuʻeraʻa pōpō, taoraʻa pōpō, pauroa terā, e faʻaroʻo, nō te mea e faʻaʻāpī rātou pauroa terā mau fare. Ia mātou rā nō te pae o te vaʻa, ʻaita ia mātou e fifi, nō te mea, tā mātou fare ʻohipa rā, ʻaita e huti, e pauroa rā nō te iho rā te faʻatereraʻa o te hoeraʻa vaʻa, i raro aʻe mātou terā tāpoʻi o te fare mahaʻa a te ʻoire. E nō te rēni rā mau parau hoeraʻa, e tuʻu mai hoʻi rātou piti ʻāvaʻe, nā mua te mahana o faʻatupu terā hoeraʻa rahi. I te ʻātete, e tere roa atu ʻoutou i te fenua Peretiteni. ʻOia ia, te ʻāvaʻe ʻātete, 13 nō ʻātete, e reva ia hōʻē pupu tō Tahiti, terā hoʻi tā tātou mātau, e ʻāmui te hira o te vaʻa, e reva ia mātou Brésil, nō te tūʻaro marathon, e raʻe ia mātou 59 taʻata, feiā māʻona nō terā hōʻēraʻa. E ʻimi mātou terā ʻāvaʻe, ʻia ʻāfaʻi faʻahou tō tātou fenua i terā faito hoa nūmera hōʻē. Māuruuru maitaʻi Rodolphe i te pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa nō teie pō, e faʻaitoito ā i roto i teie tere tō ʻoutou i te fenua Peretiteni nō teie ʻāvaʻe i muri nei. Terā hoʻi mā te mea e nehenehe e parau atu, mai ʻō nei atu i te aoraʻi o te Peretiteni, tē tae marū noa mai ra te taʻata, e fāriʻi i roto i te ʻōroʻa, e rave te faʻatere hau nō te tūʻaro i te tahi ʻōreroraʻa, muri mai i te tahi tāmāʻaraʻa rahi tei faʻataʻatoʻahia nō te haʻamāuruuru faʻaitoito, e mai tā te Peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te feiā hoe vaʻa i Faʻahiti, te parau ia nō te faʻanaʻanataeraʻa i tō tātou mau māʻona, ʻia vai noa rātou i niʻa iho i teie faito teitei. Tauhiti Tauniua Musan mai te aoraʻi nō te Peretiteniraʻa Nātino TV. Māuruuru maitaʻi e Tauhiti nō teie mau haʻapāpūraʻa, tae noa atu ia Oriano Teifau i muri mai i te tāviri hōhoʻa. Terā, ʻāreʻa i Raromataʻi i te fenua raʻi a te au ʻua rave te pahī Hawaiki Nui piti i tōna tere mātāmua i teie poʻipoʻi nei, e pahī nō te rarahi ʻia faʻaauhia i te Hawaiki Nui hōʻē, piti tane te fereti tāna e nehenehe e faʻauta, 100 ʻāfata uira e 12 maire te faito vitiviti o tōna tere, 12 horopātete tāna e nehenehe e faʻauta, e ʻite mai ʻoutou hōʻē fāriʻiraʻa tei faʻanahohia e te hui mana tae noa atu i te huiraʻatira nō Havaiʻi. E mai Raʻiātea e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei nō te faʻahiti i teie ʻupa uira tei piʻihia DJ, ʻupa teie tei au maitaʻihia e te feiā ʻāpī nō teie tau, hōʻē tataʻuraʻa tei faʻatupuhia e Papeʻete nō te haʻafaufaʻa e hau roa atu nō te māʻiti i te taureʻa maitaʻi roa aʻe i niʻa i te ʻupa uira, ʻua fārereihia atu e rātou e Nico Bonjean, tumu parau ra teie faʻaineinehia mai e tō ʻoutou tāvini ʻo Manu Tahi. I mua i te mata hiʻopoʻa te tōmite tō teie mau taureʻa faʻataʻi ʻupa uira faʻaʻiteraʻa i tō rātou ʻaravihi. Mau ʻupa tei au maitaʻihia e te feiā ʻāpī nō teie tau, ʻeiaha noa nō tōna huru taʻi, nō tōna atoʻa ra pūai. Te vāhi faʻahiahia, ʻua tae mai vetahi mau tino nō te fenua Taratoni i roto i teie tataʻuraʻa, te fā ʻia parare teie ʻupa i roto ia Pātitifa, maoti i teie rāveʻa o te Pacific Night DJ Contest, mā te haʻapāpū atoʻa i te ʻite e vai ra i roto i te feiā ʻāpī. Le but vraiment de cet événement, c'est de pouvoir Te fā o teie tataʻuraʻa, ʻa tahi roa te tautururaʻa ia i te mau taureʻareʻa faʻataʻi ʻupaʻupa uira nō te fenua nei. E ʻite mai ʻoe, e reva te ʻaito i te fenua Farāni i roto i te hōʻē fārereiraʻa taʻa ʻē, e te tahi mau ʻaito ʻaravihi i te fenua Farāni. Rave rahi atoʻa mau ō tā mātou i faʻanaho mai, i roto iho ā rā i teie manaʻo, tauturu i tā tātou mau taureʻareʻa faʻataʻi ʻupaʻupa uira. Tataʻuraʻa o tā te mau taureʻa faʻataʻi ʻupa uira nō te fenua nei i ʻāmui atoʻa atu. Nā teie noa faʻanahoraʻa e haʻapāpū ra i te manaʻo tāhōʻē e vai nei i te fenua nei. Eʻita e ʻore i teie mau tau i muri nei, e tātaʻi toru te feiā e faʻaroʻo i teie mau hīmene fatuhia e tā tātou mau tamariʻi. Terā ia hoa here mā, hope roa teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, e fārerei ā tātou ananahi pō, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻupaʻupa faʻahepo ʻorehia a te pupu Temaeva i roto i te tuhaʻa huratau, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. ʻIa putapū hohonu tō ʻāʻau. ʻIa pahiti rere i tō tino. ʻIa ʻotu i hiti vave i tō mata. I te haruru o te ʻupana. E ʻumere rā.